Conduct det pulote hala Karbi Anglong atum ta chinine. Chinine si non try bom. Hai, si ta bom bom lo, sa ta bom. Committee seng la rong rong patang dia aphan. Lasi committee seng lo pute, ilitum ketong ke, sami ketong ke. Ang selu ketong. Nama. Mane, porjo laso la, chingrum, laso la, tong ke. Sepakan ke, di, mane, nangso arum na chinitum nangso hedi. Mane, iti ta mo phi, suma pha, mesen dia pha. Suma pu ilitum nangso arum na nangso. Jadi, pute so arum si, nangso pute. Palangsi kateklong atum lo la. Pen alangli ke sir senior citizen appreciation certificate la bole pen tiki pon apot. Lasi monit ke cheklo aphan si tu, chingvai si certificate ta bole tiki pon lagi. Ate ata do mutor atum, bidisor thek mutor atum, non itum pen, itum atum abang abang atum, singer abang abang atum, ba officer ke thek thek abang abang atum. Sado itum keche lapusi, ayar abang abang itum nangtong itum dolo. Lasi non itum la portora suta non officer abang atum, doctor, engineer, sob itum abang abang. Lasi latum abang ke itum mane Republic si, itum ke certificate, official certificate, Boton Rongpi amen pen itum ke. Lasi mane ke itum abang puta si pon puta nang, lapen ladak itum pen itum ke dak ke dhorom alam ave, dhorom alam ave, itum itum aphan ke chiki puta alam. Lasi mane chanja ta itum uve throksi ner ke pan lelo pusi, ladak ke Hindu ta dopo, Kristan ta dopo, Lukhiman ta dopo, Joy Guru ta dopo, kali mati. Latum ta dhorom alam ave. Lasi asitina dhorom ta ai pui pi si nangkok. Lake dole, Honghari aron ke ala, anu chiri bosong tha, kichiri dam itum do. Thik Kristan atum ta anu chiri do. Lukhiman ta anu chiri do. Lasi itum ke lahai alam ka. Lasi non itum chinghon ta pen nangpo, portora apiso bhani pusitame, itum ke Singdarpi aso lo, itum ke Phangchopi aso sitame, itum ke Phangchopi aso, Singdarpi aso pusitame, apo ke itum ke mati. Lasi itum ta la portora society lo. Apotsi itum chephlak cheplek nangnelo, itum ke ning suet si nangpo, ayar kuru si kechini damde, kiri damde dolang pusitame. Nangtum apor tame nangli chetong palok palak tame than mong nangpo. Ayar atum ke belek matha det lahai. Ate kiklem kimi kecheng nangpo si. Lasi laso alam pa clear lo. Ajat ta kali itum portora aso itum laso chepanghu. Ini kan samphan. Ate non itum nangli hat ta chetong, non ta itum non si. Chehera bisai chetong ya. Non itum chechini po mati, non hat pa nangli su, tovar su, patong patang ta, jo lani monit ni, nangrap dun tha, pasung dun, hotel. Laso kechera kecheroi aphan lo. Non nanglitum tha ta, non chingki chethan po nangli, Diphu puno, Dillai puno, Guwahati puno, keso pele puno, bang pele puno, le Korea puno, kali mati, netum ta aphan ke neta neli ko, Ronglan puno, Ronglan netum ta palo, netum pura pes nang ayang lo. Tapi chini chini le ko, portora rong ta. Ne murmuri do, ha bahar burong ta do, ha phuchim ta do, laso he. Si ning kangsam do lake, kaprek kaprek ta ning kangsam aphan, lalu pakso do phulong kere ning kangsam aphan. Lasi, non, nangtum, pai phurun, dia phurun atum dolo, non nangtum ta, non kira kira apor, nang apor ke lo pena, atum kita laso apor ke seka dia baru lahai alam do, lasi, halabangso atem aphan itum pek ya. Mane 10 tarik, apor nangli seka, itum laso aphan kita apor, nangli 10 tarik aphi. Pulote itum apor si diu ko. Lasi, laso pai ning chipi nang notice tame. Lasi non la gaonbura lo, Songkor aphan chuningri lo non la. Anu Songkor pusitame BDO pusitame report ko. Pulote, ase, latum se ni convince policy ki ko mati ka, ko alu kechethan kechemur kali mati. Ako non la, mata lo. Non lahai ketok along ta, aning ketok ke, ako sutu si lo la pipu ta, pipu phase bisi alam ta, ke pipu aning ta. Pinso tu ke dam boy, kalau ko sing ni kya ki so la. Non ta, jethang chemur ta, ako sutu, ako te rong ke ta, hipo si nangle. Ta, itu lo pipu la si nang chemur bisi lo. Lasi, atum hatai involve pun family ta, mane, pun, kera pun family. Latum si bisi alam nangchinidun. No itum iphusa chini, latum si iphusa. Lapen elo, ini tu mata tu nangchinidun. Kali mane. Lasi, nangtum si bisi apor la, mane, ya tu nang president, dak na so si dol ke. Yang hupo men, ini dia men, ini hai men, so, kita balik. Lasi, waktu yang kita apa, pen mane lagi itu, Oh, kardom Karbi Anglong Live kelang latum do-an. Pini itum Karbi Anglong Live pen non mane itum kedo abangke Poton Rongpi, Poton Rongpi pulote penang an kachethang dolo la. Ako abarim arong lo dak Karbi arong. Pusitame dak lun lam temo pen chenglok jutang juban nim rokom do-an. Sitame ladak aphusar phisar atum keklem kedam chepaduk. Ladak Poton Rongpi, Chinthong mate ladak Poton Rongpi pini abangke ingdeng hini. Poton Rongpi Chinthong labangso Nokhum Chingrum Amei, pi paman ponlo, lasi labangso amei pi paman pon ilitum kachinghon nei, ilitum lunsepo lo, alangli ke social activist, lapen ladak rongbe rongthak an sose kepachingthurji aphan alangli penang an keklem kechepaduk lapen alangli labangso Poton Rongpi aphusar aphusar alanglitum a-biodata mate family labangso data athema tirim, tirim teram ahut ilitum kangduk ahut, ilitum jasemet abangke, ilitum jongsi, amuluk aphan jongsi ilitum, tirim ingduk ponji mate tirim thok ponji pusitame, asuri suri amen pulote ilitum ke, kosonsi ilitum, hordung nangji ma lapen, tirim binong aphan pulote epo aphan punon mate ephusar aphan punon mate tirim binong atum aphan pulote ilitum kosonsi kethok kejir nangji ma lahai sitame alanglitum dak pini chingki chethan pado ponlo lapen Poton Rongpi asu sumar atum konatsi kele ma, konatsi kedo ma, lahai sitame alanglitum labangso kachingrum amei along alanglitum patirpi ponlo, mepik alam lo, athema ilitum ke non a-generation aphi ong, ilitum a-biodata chingbo onglo, ilitum non ipu parlam li, neli mata neli phu phusar atum amen non anta neli ta chinidunde. Jo lasonsi ilitum chepangbo bombo. Lasi alangli Rongpi Sangho alangli keklem pon mepiklo pusi nelitum ta pachini ponlo athema alangli keklem pon ajoinesi non ke pini labangso ingdeng hini along sitame alanglitum kai chechinine, kai chetheklongle Rongpi asor, Poton Rongpi asomar, asomar atum aphan sitame pini dak ladak chetheklonglo. Lasi pini labangso amei ingdeng hini labangso amei pi aputhak. Labangso amei kepaman pon ke lahenlo, pining ke ingdeng hini lo, chuning ke Rongkhelan Timung alongsi labangso amei padolo. Pining abangke dak Poton Rongpi alongsi labangso amei pamanlo. Lasi bang labangso kepaman pon alamthe ke lahenlo nelitum pining an ke Poton Rongpi pen non an ke ove throksi an nangplengtanglo. Lasi ove throksi an lasi nelitum chepangbojang asonlo, chechini abang avedet asonlo, lasi non nelitum chiri chiri pen nelitum lahenlo si a-book bonailo. Oh. Poton Rongpi Chinthong family data pu 1830 to 1950. Non labangso ansi nelitum collection korilo. Lasi non nelitum kelong ateng pulote non la Poton Rongpi asomar, asomar non an ke nelitum 1000 ta plus lo. Lasi non labangso Poton Rongpi asulok si non ke, rong along ta, rong phli bak son man-etlo gaonbura. Non la Poton Rongpi along ke alang methang rong, gaonbura kechovek arong lo. Lapen ano ano thu alang akorte pen rong kechodam, gaonbura kemandam thu ke Bahar Rongpi rong lo, Birwar side lo. Lapen ako Sirdhompur, Rongpi ta kelanglo, pen Phuchim Rongpi ta kelanglo. Lason thakthak ako hula Langlokso Jikong Terang rong, Sum Terang rong puta dolang. Si non nelitum ribomlang. Ribomlang lasi non. Mane chihumri. Chihumri bomlang lasi non nelitum ribomlang lasi non dak labangso media pen pachini ke lahenlo nelitum labangso Poton Rongpi aro jongsi nelitum konane kelele adim dokok pusitame nangtum labangso nanglitum along nangchihumriji aphansi choningrilo. Non kevangji 2027 abangke nelitum la Poton arong masi ako dothuleji, base masi doji, lasi non kevangjilang apor ke nangtum nang, non nanghurip thekthedet adim pusitame nangtum birta nang-enra ba contact number en pen nelitum along nangchetongdun pen mo ningke itum chetong rapet, anisan ta chorapet lapen, kevangjilang ahut ako nangli kelele adim sitame itum chethan long rapet, lapen itum lahin lahin kachinghon thekji aphansi nelitum labangso program bilo. Athema nelitum non Bahar Rongpi arong punon, Porton Rongpi arong, Phuchim punon, halabangso Rongpi dak Rongpi sitame nelitum isivetlo. Nelitum Rongkhelan Timung arongsi dodunlo. Sitame isivet Porton mesi keman saidelo. Lasi itum lahin lahin non bamphli bamphru tame so kachinghon thekji, lapen non osomar ahut non ani hu chiri punon, ba lapen chenglok, la kadokave asai along sitame kejoi keji aphan. Lasi apotsi itum labangso denglo, lasi labangso Porton Rongpi asu asu ta pine ke doctor keman abang ta dolo, engineer keman abang ta dolo, singer lapen actor keman atum ta dolo, kadokave ta dolo, lasi labangso abangphu atum sitame non kevangjilang ingdeng kethom ahut, mane 2026 ahut abang ke nelitum appreciation certificate pen piponji, 27 abang ke lapen kechoro lahai ta padu pen senior arta kedo ongmu chot chot atum pen itum chor chupon doponji, lasi kevangjilang apor ke itum ansose alir achang padi aphansi itum bor-ilo. Chorolo.